bangaphazameli kuRobbie Malinga kubufana ngiyafana Oya mlaphuti wathi ubhutiza kathi yena self oh la makenge oh la bhutiza Lekale emva kweyesithandathu kuvukiwe masobo Mr Mangethe kwicala lololiwe siphathele izobinjani imozulu namhlanje ukuze uyazi kufuneka uphuma unxibe njani phandle sikhangele ingozi ezindleleni kulihuwa uzova ubhutiza umafa bavume buwa magaba ntshintshi wesemidlalo ngelithuba Umhlobo wenene FM siphathele imikhizo ne-news headlines sikubuza uvuka udinga ntoni imphu ekhaya kodwa kuphathela amagaba ntshintshi kwezemidlalo sabuza ungalibambela gosho liyeke kanjani wena nomhlobo ubanene sikhulule sakho siphatha kakuhle ngokwanene luleke insabo mafa bavuma sitshintsha phiwo noze uphathe amafana Thina kwi-BEE iskimu se-BEE sithanda ukutsho thina kwinywebe yodwa into kokuba sibe yingxenye 56 years yomhlobo ingandakandini mhlobo wenene FM kuba sesinje silapha nje kungenxa yakho kweminyaka sidyusha kunjalo nje sisadyusha namhlanje mhlobo wenene FM #UWFM 56